Mae'n achlysur eitha da i'r clwb, cael gêm ar nos Wener, cyfle i gael tor mawr, stand newydd wedi cael ei adeiladu, dim ar gyfer y gêm, ond barod ar gyfer y gêm heno. Ers i'r dro cael ei wneud tua mis yn ôl, pawb wedi bod yn sôn am y cyfle i gweld Lee Trundle yn chwarae fan hyn. I fi fel cefnogwr Abertawe sydd wedi gwylio Trundle am blynyddoedd lawr ar y fetch yn y Liberty cyfle i gael gweld e'n chwarae nawr, gweld sut mae'r sgiliau dal yna. Marcus Jones yn lledu'r chwarae ac yn dod o hyd i Leon Jan. Ffynnon Taf yn gwisgo pink i godi ymwybyddiaeth am gancr. Leon Jan yn parhau ei rediad yn llithro. Mae'n ceisio mynd heibio i Robert Thomas. Mae'n llwyddo yn y diwedd ac mae'r bêl yng nghefn y rwyd a'r cyffyrddiad gan Simon Prangley. Prif ymosodwr Ffynnon Taf yn ei rhoi nhw ar y blaen ar ôl gwaith gwych Leon Jan. Y bêl hir i gyfeiriad Trundle. Y sodliad yn hyfryd i lwybr Silcox. Silcox heibio'r amddiffynwr yr ergyd isel arbediad da gan y golwr. Ac yna Jordan Follows methu a chanfod y nod gyda'i ergyd e. Andy Hill, reolwr Llanelli, cyn chwaraewr Llanelli a Chastell Nedd wrth gwrs. O'na chi bas i lwybr Trundle. Trundle! Rywsut yn gwasgu'r bêl rhwng y golwr a'r postyn. Ac mae Llanelli yn gyfartal. Pwy arall ond Lee Trundle. Wedi amseru i rediad yn berffaith a tu nôl i'r amddiffyn. Ac yna ongl gas i gornel y rwyd. O bêl yn disgyn i Marcus Jones yn cael ei lorio gan Chris Thomas. Mr Gavin Townsend yn dynodi cic gorsmotyn i'r tîm cartre. Leon Jan yn erbyn Craig Morris. Morris yn arbed y gampus ond ail gyfle i Leon Jan. Ac mae'n rhoi Ffynnon Taf yn ôl ar y blaen ar ôl 5 munud o chwarae yn yr ail hanner. Fe ddyfalodd Craig Morris yn gywir o'r gic o'r smotyn, ond Leon Jan yn cosbi'r ymwelwyr ar yr ail gynnig. Ryngypiad gan Thomas, yn dod o hyd i Ross Jones, yn isel ar hyd y llawr, yn dod o hyd i Lee Trundle. Trundle! Lee Trundle! Yn gwneud yr hyn mae Lee Trundle wedi wneud ar hyd i yrfa. 2 funud a hanner barodd y fantes i Ffynnon Taf. Ail gol i Lee Trundle. Prangley yn ôl at Mike Murphy. Yr ergyd gan Marcus Jones arbediad Craig Morris. Y tafliad yn cael i gymryd yn sydyn. Trundle yn troi yn ergydio ac i gefn y rwyd. Hat-trick i Lee Trundle. 10 gêm i Lanelli, 2 gol ar hugen, gan gynnwys 5 hat-trick. Rhyfeddol. Trundle eisio gosraffu amser. Fe'n gyfrifol am ennill yr ornes yma. Fydden ni'n tybio, dyrchwch ar y rediad yma! Fydde honna di bod yn gol wefreiddiol i Lee Trundle. A cup run's always good, you know, if you can keep winning games, you know, it's brilliant. And as you say, in this cup, you can go and test yourself against teams in leagues above. So I think we showed our class tonight. And if you had to pick a team for the next round now, who do you want? I think anyone, you know, anyone. I'd like a home tie, you know, because it's always hard coming to grounds like this. So if we can get anyone at home, I'd be happy.